Pak, kutiko apak di SMP dulu, ya kan? Batamu jo kawan, ang kama manyambuang, ambo ka SMA. Waang? Ambo ka SMA. Waang kama? Ambo ka PGA. Nah, lah salasai SMA, batamu lo kawan baliak reuni. Ang kama manyambuang, ambo ka UIN salah. Ang kama? Ambo ka Unand. Ya kan? Kama? Ambo ka ITB. Lah salasai kuliah, bapak-bapak, ibu-ibu, di ma karajo kecek kawan? Ambo di PLN. Lansuang jadi kapalo bidang. Waang di ma? Ambo di PT Semen Padang, eselon 1. Waang di ma? Ambo di Telkom. Itu tu mah, Pak. Ah, tu dek lah bakarajo tu batamu lo baliak, ya kan? Lah bara urang anak? Tu tanyo lai tu mah. Anak ambo ampek, waang bara? Ambo tujuah. Ya kan? Ado nan SMP, ado SMA, ado lo nan buah salek. Baru lahia baru. Iya kan? Ah, kemudian para jamaah yang terhormat, sasudah tu batamu baliak, lah bara anak nan nikah? Ambo lah lapeh sadonyo, lah manikah anak ambo sadonyo. Sudah tu umua 65, kok dosen, pensiun. Ah, batamu jo kawan di kantua maambiak pensiun. Lah bara urang awak nan pensiun ko nan mati? Ah, tu tanyo lai mah, Pak. Iya kan? Abih ko lai ado jo nan panjang umua, batamu lo baliak 5 tahun lai. Bara urang nan tingga lai nan samo pensiun jo awak? Kalau tiba masanya, Pak, umua Apak panjang, bia profesor bana, umua Apak di ateh 100, lupo tibo anak jo cucu ari rayo. Anak sia ga? Ndak tantu lai, lah pikun. Iya kan? Ah, begitulah kehidupan kita ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih apak-apak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun. Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua MA RI Ranah Minang, Bapak Hakim Ketua, dan seluruh keluarga besar Mahkamah Agung yang berasal dari Ranah Minang. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan kepada saya, yang pendidikan saya sangat rendah kalau dibandingkan dengan bapak-bapak. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Namun, Bapak dan Ibu mempersilahkan saya naik mimbar ini untuk berceramah di depan bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Ibaratnyo ambo manampuah lauik sati, rantau batuah, ombak silayo ka manimpo, biduak ambo si biduak tirih, pandayuang lapuak biduak lah teleng. Kok nyampang barambuih angin jo galombang, ka tapampang lauik di tangah, mako ambo karam sampai di tapi. Untuk itu, kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, dengan ilmu saya yang terbatas, saya mohon maaf kalau penyampaian ini nanti indak tadapek, ibarat urang mangaji, makhrajul huruf, sifatul huruf, tidak dapat pada titik komanya. Saya lebih dahulu minta maaf kepada bapak-bapak dan ibu-ibu. Lai basadio mamaafkan ambo? Kok indak, ambo pai se lai. Yang saya hormati sahabat saya yang kami dulu sama-sama kader mubalig di Dewan Masjid Indonesia. Beliau adalah Bapak Muslim Tawakal. Dan yang sangat kita muliakan, Bapak yang mempunyai, memiliki secara bersama-sama gedung auditorium ini, yaitunya Bapak Rektor UIN Imam Bonjol Padang, yang Ramadan kemarin kami juga sama-sama diundang buka bersama di toko Mas Murni. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Dan saya hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan, nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Juga yang saya muliakan, ibu-ibu keluarga besar Mahkamah Agung RI, yang di negeri kita ini disebut Mandeh Rubiah atau Bundo Kanduang. Baliau ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang saminangnyo. Kok tacubo jo raso nasi, ampek musim taraso jo lamaknyo, kok takicok jo raso gulai, 5 taun taraso jo padehnyo. Semoga ibu-ibu bundo kanduang yang telah berkiprah di tengah masyarakat sesuai dengan disiplin ilmunya, semoga menjadi amal saleh. Amin, ya rabbal alamin. Bu, lai sehat se, Ibu? Mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, hari ini kita, kalau saya lihat dari tulisan yang ada di gedung ini, baik kita masuk atau di depan ini, halal bihalal. Ini bahasa Arab yang pernah ditanya oleh Buya Sayuti Katab kepada orang Arab itu di Makkah Al-Mukarramah, mereka menjawab, "Ma fi." Buya Sayuti Katab itu, Pak, itu guru saya di PT Semen Padang, 4 tahun saya sekantor dengan beliau. Banyak ilmu beliau tentang agama ini yang saya pelajari. Beliau pergi ke Mekah itu dengan kapal air. 3 bulan pai, 3 bulan pulang. Malah ado sempat jamaah nan bakanaian ati antaro duda dan janda dinikahan di ateh kapa tu. Nyo lah bakijok-kijokan, tapaso dinikahan se lai. Iya kan? 6 bulan. Beliau diberangkatkan oleh amak angkek beliau dari Pauah Kamba. Jadi beliau tanya kepada ulama Arab, "Ma huwa halal bihalal?" "Ma fih." Kami ndak tahu siko. Itu kan bahaso Arab, kato Buya. Iyo. Kalau Anda di sini sudah berhari raya, kemudian bertemu dengan sahabat-sahabat andai tolan, kaum famili, apa namanya? Kami enteng saja namanya, silaturahmi. Jadi nan mamakai halal bihalal ko, Pak, ciek urang Islam Indonesia. Semenjak kapan itu? Semenjak lahirnya Pak Soekarno. Kan udah lama itu. Ah, itu dimulai istilah halal bihalal setelah Idul Fitri. Jadi sudah lebih dari 100, ya, 125 tahun. 124 tahun. Kaum muslimin, kenapa Anda ndak memakai istilah ini? Ini kan bahasa Arab. Itu berat, kata ulama Arab itu. Setelah berhari raya, kita harus mengerjakan yang halal-halal saja lagi. Tidak ada yang haram lagi. Kalau kita lihat, setiap instansi pemerintah, bapak-bapak, selalu mengadakan halal bihalal ini. Termasuk di tempat saya bekerja dulu di PT Semen Padang. Iya kan? Tapi setelah halal bihalal tu, ado nan korupsi timah, ado minyak oplosan Pertalite jo Pertamax. Iya kan? Ah, ini namanya halal biharam. Ah, itu yang ditakutkan oleh orang Arab itu. Maka sebaiknya kaum muslimin kita istilahkan saja silaturahim. Sebab mengikis abis korupsi di Indonesia ko susah, Pak. Ambo baco di media sosial, pidato Presiden Korea diterjemahkan ka bahaso awak, "Kalau ambo dipicayo jadi Presiden Indonesia ko, gak 2 tahun se, koruptor tu abih dimakan buayo sadonyo." Ya kan? Jadi di lua nagari, Pak, urang korupsi ko hukuman mati. Di Indonesia salasai jo negosiasi. Yo apa ndak? Apak nan acok karajo itu mah. Ya kan? Ambo ndak pernah. Itu nan banyak. Ambo ndak manuduah sadonyo, ndak. Ah, begitu yang banyak, Pak. Maka terjadi jugalah halal biharam. Makanya bapak-bapak, banyak yang tidak membawa berkah apa yang kita dapatkan dalam kehidupan ini. Ya kan? Nan banjir lah, nan gampo lah, nan sagalo macam lah. Sekarang kalau kita kaitkan dengan Ramadan, ya kan? Ambo labiah kurang alah 65 tahun bapuaso. Karano umua ambo lah 73. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sesuai dengan umur, umur berapa mulai puasa? Apakah sudah tiba kita sekarang ini di derajat takwa? Ya kan? Sabab condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Ya kan? Sasaran dari puasa itu, "La'allakum tattaqun." Orang takwa itu bagaimana? Pernah salah seorang sahabat, namanya Ubay bin Ka'ab, bertanya kepada Umar bin Khattab, "Ya Umar, kira-kira apa yang dikatakan takwa itu?" Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, apa jawab Umar? "Saudara Ka'ab, pernahkah Anda berjalan di dalam onak dan duri?" "Pernah." "Apakah Anda punya alas kaki?" "Tidak." "Apakah kaki Anda kesandung duri itu?" "Tidak." "Kenapa?" "Saya sangat berhati-hati sekali." Kaum muslimin, apa kata Umar bin Khattab? "Pertanyaan Anda tadi sudah langsung terjawab, bahwa orang takwa itu orang yang berhati-hati memutuskan suatu perkara." Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, kok indak kami rakyat jelata ko, Pak, manyimak a nan tadanga sajo. Kalau mamandang rapek, indak kami doh, Pak. Tapi banyak nan timpang tu tadanga. Salamo ko ambo mandanga lauik disertifikatkan, sakali ko lo baru, Pak. Atu. Kan ganjia-ganjia tu. Makanya kalau saya beri pantun, negara kita ini sedang apa? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Cubolah terjemahkan di apak nan intelektual pantun ambo tu. Di Indonesia ko dukun tukang ubek tu banyak nan lah sakik. Kama ka dicari ubek lai? Ya kan? Itu yang terjadi. Makanya kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, sesuai ayat yang dibaca oleh ustaz tadi, setiap kita ini, Pak, umur kita semakin berkurang. Ya kan? Kito nan lah di ateh 70 ko, Pak, bia dibigen na rambuik, di jalan awak se nampak, Pak. Kalau mati awak, di dalam kubua labiah lamo dari iduik di dunia. Jadi, nan ma nan talonsong badoso, minta ampunlah sabana-bananyo, jan diulang juo lai. Payah mampatangguangjawabannyo di akhirat nanti. Ya kan? Payah. Kaum muslimin, semakin banyak kita melakukan kesalahan, semakin susah kita di muka pengadilan Allah. Sinan tu ndak ado ganti, Pak, basuo nan sarupo di dunia ko. Dihukum oleh Allah seadil-adilnya. Ndak usah kito mangkaji Nabi Adam lai, Pak-pak, Ibu-ibu. Nabi Muhammad saja dengan kita sekarang, itu jaraknya sudah 1500 tahun. Umur beliau berapa? 63. Lah bara nyo dalam kubua? Lah 1400 tahun labiah. Ya kan? Untuang sajo nyo kekasih Allah. Ya kan? Kalau urang-urang korupsi tu, Pak, ndak pernah tobat. 1400 tahun nyo karate se di malaikat sampai hari kiamat. Ka jadi awak tu. Asam urek se awak panyakik, Pak, tengkak. Asam lambuang, sakik lo jantuang lai nyo. Apo lai diazab dek malaikat di dalam kubua. Jadi kita yang takut, Pak, di Indonesia ini orang Islam banyak. Yang takut itu kita orang Islam munafik. Baa munafiak tu, Pak Ustaz? Samo jo kayu tibarau. Baa kayu tibarau? Apak-apak nan barasa dari kampuang, lai tahu kayu tibarau? Di ma tumbuahnyo? Di ateh banda-banda sawah. Baa bantuaknyo? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mo kironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Ah, tu urang munafik tu, Pak. Iya kan? Sadangkan kecek Nabi, kalau iyo sabana baiman, urang nan lah pai naiak haji, aupahnyo, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Kalau haji lah jadi urang munafiak, Pak, ndak sasuai antaro perbuatan, ndak ado kato ati sairiang jo nga kato lidah, kaum muslimin, itu namonyo panuhuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, tunjuak luruih kalingkiang bakaik, siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Banyak ndak nan co itu kini? Siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Ah, itulah urang munafik. Dek Nabi tigo se tandonyo nyo, Pak. Apa kata Nabi? "Ayatum munafiqun salas." Tando urang munafik tu tigo. Yang pertama, "Idza haddasa kadzdzaba." Mangecek tu duto sasadonyo. Kalau ado suatu isu nan sadang marak, ya kan, untuak mailangan itu, dibuek isu lain. Itu kan duto, Pak. Ah, itu tando-tando urang munafik. Supayo urang lupo kasus nan iko. Itu acok bana ambo caliak, Pak. Iya kan? Nah, adilan iko, tibo iko. Ah, kemudian bapak-bapak yang terhormat, bagaimana nasib orang munafik ini di akhirat? Kalau dia ndak sempat tobat, akan meninggal. "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orang munafik itu tempatnya di dasar-dasar neraka. Di karak-karaknyo. Jadi, kalau ado awak lah terlanjur mamakai sifat munafik ko, Pak, cepatlah bertobat. Orang munafik dikasih tobat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Ah, itu para jamaah untuk pribadi awak masing-masing. Kemudian para jamaah, kalau bacampur dalam iduik nan halal jo nan haram, ado urang santiang mambuek gulai kambiang, Bu. Santiang bumbunyo. Kutiko gulai kambiang ko lah masak, itu ndak tangguang harumnyo. Urang nan sadang zikir tapangaruah jo baun gulai kambiang. Ada orang zikir bersama-sama, Pak, dikeraskan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun inyo gulai kambiang ko, rusak konsentrasinyo zikir. Baitu keceknyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dima urang manggulai kambiang saharum ko, ko? Ah, gulai kambiang nan angek harum tu, Pak, talatak di rumah gadang lah lapuak, lotengnyo tadie, lah tabuak loteng tu. Urang nan masak gulai kambiang lupo manutuik kancah tadi, jatuah cirik kuciang sagadang ko ka dalam cancah tu, ah. Lai amuah jo awak mamakan. Dicampakan cirik kuciang tu, Pak, dimakannyo nan lain, lai amuah awak? Ndak. Acu itulah nan haram kalau masuak ka nan halal. Rusak nan halal. Jadi jangan coba-coba, apalagi dikasihkan kepada anak dan istri. Ya kan? Atau evaluasilah diri awak tu. Apa yang kita lakukan? Ya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jangan disangka hukum akhirat saja yang akan didatangkan oleh Allah, hukum dunia pasti banyak datang. Kenapa? "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika yang baik engkau buat, pasti yang engkau petik yang baik pula. "Wa in asa'tum falaha," kalau yang buruk, maka buruklah balasannya. Sebab kita diberi kekuasaan ini, Pak, hanya kekuasaan temporer. Yang benar berkuasa itu Allah. Bara urang nan rajin marawat diri, Bu, gaek juo. Awak kalau lah umua 65, padusi, atu kaki lah agak bengkok, tinggi lah agak kurang. Bab itu, urang padusi banyak mancaliak co itu. Sabab kalsiumnyo abih disusu dek anak. Mangko padusi karap kali panyakik rapuh tulang. Iya kan? Ah, muko co taruang bawok tu. Dibadaki tingga se badak di bandanyo tu lai. Ada orang kaya, Pak, diceritakan, karena mukanya sudah berkerenyut, ya kan? Nyo kayo, pailah mampelokan muko ko ka Amerika. Pulang dari sinan, bantuak umua 29 wajah tu baliak. Rancak. Kaum muslimin, ari rayo pambantu pulang sadonyo. Ndak ado nan mambantu baliau. Tapaso ibu ko mambaka sarok. Luponyo karano muko ko dari palastik. Kanai angek api tu layu muko tu baliak. Labiah parah dari sari. Ndak bisa, kita akan semakin uzur, Pak. Ya kan? Tenaga kita akan semakin berkurang. Ya kan? Ingatan kita akan semakin hilang. Pak, kutiko apak di SMP dulu, ya kan? Batamu jo kawan, ang kama manyambuang, ambo ka SMA. Waang? Ambo ka SMA. Waang kama? Ambo ka PGA. Nah, lah salasai SMA, batamu lo kawan baliak reuni. Ang kama manyambuang, ambo ka UIN sajolah. Ang kama? Ambo ka Unand. Iya kan? Kama? Ambo ka ITB. Lah salasai kuliah, bapak-bapak, ibu-ibu, di ma karajo kecek kawan? Ambo di PLN. Lansuang jadi kapalo bidang. Waang di ma? Ambo di PT Semen Padang, eselon 1. Waang di ma? Ambo di Telkom. Itu tu mah, Pak. Ah, tu dek lah bakarajo tu batamu lo baliak, ya kan? Lah bara urang anak? Tu tanyo lai tu mah. Anak ambo ampek, waang bara? Ambo tujuah. Ya kan? Ado nan SMP, ado SMA, ado lo nan buah salek. Baru lahia baru. Iya kan? Ah, kemudian para jemaah yang terhormat, sasudah tu batamu baliak. Lah bara anak nan nikah? Ambo lah lapeh sadonyo, lah manikah anak ambo sadonyo. Sudah tu umua 65, kok dosen, pensiun. Ah, batamu jo kawan di kantua maambiak pensiun. Lah bara urang awak nan pensiun ko nan mati? Ah, tu tanyo lai mah, Pak. Iya kan? Abih ko lai ado jo nan panjang umua, batamu lo baliak 5 tahun lai. Bara urang nan tingga lai nan samo pensiun jo awak? Kalau tiba masanya, Pak, umua Apak panjang, bia profesor bana, umua Apak di ateh 100, lupo tibo anak jo cucu ari rayo. Anak sia ga? Ndak tantu lai, lah pikun. Ya kan? Ah, begitulah kehidupan kita ini. Ya kan? Nyo tarek dek Allah ilmunyo tu baliak. Memori awak dikosongan dek Allah baliak. Ya kan? Bapak-bapak, orang itu, ibu-ibu akan meninggal dengan kebiasaannya di dunia. Ah, sudah tu lai ko pitaruah ambo ka ibu-ibu muda, ya. Kalau ado ibu-ibu umua 50 ka bawah, tu anak ambo tu. Kata Rasulullah, "In nazara ilaiha syarrathu." Perempuan yang tinggi nilainya dalam rumah tangga itu yang pandai menyenangkan hati suami. Ya kan? Ah, banyak lo padusi, Pak. Ya kan? Pulang awak karajo, lamo na pulang, kama tadi je. Ya kan? Ah, tu lakinyo ndak betah di rumah lai. Bu, a bedanyo lihia laki-laki jo lihia ibu? Lah salamo ko iduik indak tahu doh. A beda lihia laki-laki jo lihia ibu? Laki-laki bajakun, ibu indak. Dima datangnyo jakun tu? Yang menggelincirkan Nabi Adam dan Siti Hawa itu, siapa yang tergoda dahulu? Adam atau Hawa? Yang tergoda dahulu Adam atau Hawa? Hawa. Apa buktinya? Ndak ada dalam Quran Adam nafsu. Yang ada itu Hawa nafsu. Jadi, nan tagoda dahulu tu padusi, ndak laki-laki tu. Ya kan? Apa kata Iblis kepada Siti Hawa? "Lah bara umua Kak, Kak?" "Umua ambo lah 6000 tahun." Jadi, Iblis itu, Pak, imamnya para malaikat. Dia tinggal di sorga sudah 6000 tahun. "Ba mangko mudo jo Kak lai? Ambo makan buah ko ah." Ah, sinan tapangaruahnyo Siti Hawa. "Iyo bana, Kak?" "Iyo." Ah, dimakan dek Siti Hawa, pakaian sarugo tangga, darah kalua dari kamaluan. Haid namonyo. Ditutuiklah badan ko jo kayu sarugo. Sadang manyalimuik badan jo kayu sarugo tu, suami pulang. "Baa, Diak?" "Ndeh, Dadam. Lah salah ambo, Dadam. Lah tamakan di ambo buah ko, maafkan ambo, yo." Iya kan? Kaum muslimin, Nabi Adam bagaimana? Kata Siti Hawa, sanjato padusi ko, Pak, kalau nyo lah salah, sanjatonyo tangih. Jadi, banyak padusi ko manangih aia mato buayo. Iyo ado aia mato buayo? Indak, Pak. Apak nan kuliah dulu di Fakultas Peternakan, kalau ado, acolah Apak caliak palajaran baliak. Ndak ado aia mato buayo doh. Nan ado tu paluahnyo, keringatnyo. Dek kuliknyo taba, ndak bisa kalua paluah tu di kuliknyo, mako lari ka mato. Di kalau ibu ado di batang aia mandi, nampak buayo, maele-ele aia matonyo, jan ibu resek. Ndak aia mato tu doh, paluah. Kalau diresek, awaknyo seret ka dalam aia. Iya kan? Ah, jadi ibu-ibu ko kalau manangih, caliak nah lo, Pak. Iyo sabana manangihnyo ko, atau aia mato buayo? Tu baa lai, Dadam, ambo lah salah, tausia ambo ka dunia, lai sampai ati Dadam tingga sorang sisiko. Itulah kok jo baso awaknyo. Nabi Adam bapikia, kalau inyo para jamaah bapisah jo isteri, sia isteri lai? Padusi ndak ado salain dari Siti Hawa tu lah, Pak. Kalau kini Siti Hawa ko, Pak, banyak parangainyo, banyak di awak ka gantinyo. Ya kan? Padusi jo laki-laki se kini lah ciek lapan bandiangnyo seluruh dunia. Salapan padusi, ciek laki-laki. A kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Jadi dimakan lo lah dek Nabi Adam. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atu mangko awak bajakun, Pak. Bu, laki-laki tu tamasuak laki ibu bajakun. Lai tadanga dek ibu tu? Kalau ndak pandai ibu manyanangkan atinyo lahia batin di rumah, painyo kalua, nampak pacar lamonyo, turun naiak jakunnyo tu baliak. Picayolah jo ambo. Ya kan? Maka ibu harus bersedia dimadu. Ya kan? Jadi, jan main-main. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, laki-laki ndak ado larangannyo babini labiah dari ciek, Pak. Ndak ada. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Ibu-ibu, lai ingin masuak sarugo? Lai, muliakan suami. Sabab ibu lah banyak manang dari suami ko. Contoh, di Padang, di Bukittinggi, Pak, masih ado bendi. Kalau Apak paratikan di Padang, di ma tampek bendi parkir, kalau panumpang ndak ado, tu di lapau tarang bulan di Banda Ulu. Kalau di Bukittinggi, dakek janjang gantuang. A baa kudo bendi tu, Pak Ustaz? Kudo bendi tu asalnyo dari kudo pacu, Pak. Tapi dek lari ndak kancang lai, nyo jadian se dek urang kudo maelo bendi. Nan maelo bendi kudo, nan naiak di ateh bendi kusie. Di sampiang kusie tu ado panumpang gak tigo, gak ampek, gak limo. Kalau kusie tu makan, Pak, nan kudo ko ndak ado nyo pabasoan ko do. Do, a samba dang do je. Ndak ado. Sagu bacancang sadapek. Mato batutuik lo kiri kanan. Caliaklah dek Apak kudo bendi tu ndak bebas maliek doh tu. Parnah ditanyo urang, "Pak Kusie, baa mangko batutuik na mato kudo ko, ko?" "Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang maagiah pitih ka awak." Jadinyo paolok-olok ansalah kudo ko dek kusie. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Di rumah tangga sia nan kudo, sia nan kusie? Sia, Bu? Ibu-ibu sebelah ke sini, di rumah tangga siapa yang kusir, siapa yang kuda? Nan kusie tu ibuk, Bu. Rumah rancak dibuekan, oto rancak dibalikan, kabun sawit dipagang, dibali. Iyo kan? Sadonyo galang ameh. Nan kudo sia, kami nan laki-laki ko. Pitih ibuk se mangumpuan. Cuma ka apak-apak awak dek samo laki-laki, iyo kan? Walaupun ibuk ko tangguang jawab awak mambayia nafkah, jan diagiahan pitih sadonyo ka inyo. Bab itu, nyo diciptakan dek Allah dari tulang bengkok, tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam, asa diagiahannyo baituan sasado. Beko kamanakan awak ko paralu dibantu. Ambo ndak maksud tu doh, cuma maingekan. Ado laki-laki ko, Pak, sado pitih diagiahan ka bini, abih ko kama ka pai mintak lo pitih ka inyo baliak. Iyo kan? Ha, ini. Ibu-ibu yang terhormat, bapak-bapak yang saya muliakan. Jadi, kalau kita kaji halal bihalal ini dari segala sudut pandang, akan tetap para jamaah, kita bapak-bapak dan ibu-ibu sebagai umat Islam ada kekurangan-kekurangan terus. Maka dalam ayat yang dibacakan oleh ustaz tadi, bersegeralah kita minta ampun. Jan ditundo-tundo, Pak. Apak-apak, ibu-ibu sehat kini ko. Tapi bisa ndak urang sehat ko mati mandadak? Bisa. Bah itu, sotonyo makan, satenyo makan, lamang tapainyo makan. Abih ko naiak gulo. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Bisa. Naiak gulo, kapalo sakik. Kan? Dibawo ka rumah sakik. Pacah pambuluah darah. Mati. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Atau, Bisa mati mandadak awak. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, nan lamak, Pak, ciek asam padehnyo, Pak. Kalau lah asam urek jo asam lambuang, atau ndak sehat awak lai. Ya kan? Para jemaah, ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang saya muliakan, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan kita istighfar, Allah mengampunkan kita. Awak lah tabiaso, Pak, di ari rayo ko mambuek minal aidin wal faizin. Kalau kita lihat hadis yang paling sahih, Pak, bukan itu salah. Indak bamaaf-maafan tu awak bulan puaso, sudah rayo ko doh, Pak. Manga? Saling mendoakan. Yang akan dibiasakan membaca kalau bertemu dengan teman, "Taqabbalallahu minkum minna wa minkum." Semoga amal engkau diterima oleh Allah dan amal kita semua. Dalam ayat nan dibacoan ustaz tadi, bia basalah na awak, Pak, ndak paralu urang basalah ko ditunggu minta maaf. Orang takwa cirinya wal afina anin nas, pemaaf dari kesalahan manusia. Jadi, kalau ada kawan bersalah, kita maafkan saja tanpa menunggu dia minta maaf. Jadi, biasakanlah kembali membaca di hari raya ini, "Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim." Jadi, saling mendoakan kita. Moga-moga dengan doa kita bersama, kita diselamatkan oleh Allah dari siksa api neraka. Itulah, bapak-bapak, tausiah kita pada siang ini. Semoga bermanfaat bagi saya yang menyampaikan dan dapat saya mengamalkan. Dan kita semuanya juga hendaknya para jamaah, kok nan kalam lah samo kito sigi, kok nan tarang samo kito tarangi, mudah-mudahan hidayah masuk ke dalam hati kita dan kita tidak tersesat sampai kita meninggal di dunia ini dengan husnul khatimah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, karena ada lagi acara yang akan kami turuik jo janji nan lah dipasang bapak-bapak, ibu-ibu, maka kepada seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, keluarga besar Mahkamah Agung RI Ranah Minang, kami menyampaikan, kaum muslimin, kalau ado kato-kato ambo dalam mangaji nan manyingguang parasaan. Sabab kalau luko di pisau, tangan badarah, banyak ubeknyo, pucuak parancih, kemudian pucuak kayu, namonyo putri malu, itu rancak untuak ubek luko. Nan lah diolah urang, betadin. Tapi kalau luko di lidah, sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin dak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kalau ado parasaan apak ibu-ibu, co kain tiok ragi cayie tu, ambo mohon dimaafkan. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima jalan ka Batu Busuak, tu di tampek tingga kami, tu di Limau Manih, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu kami ka masuak, sinan lo kami ka kalua, lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Dan teruskanlah acara Bapak yang kedua ini, nanti mungkin sesudah salat zuhur. Saya doakan Bapak Ibu semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Ambo bakirok lu yo. Amin.